1947 bisini 17 tarik May salmario o naithok swngcharno yakar langjakmani, langma sachu langjakmani Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bo thwimani salno muito khlaiwino tini 17 tarik May bini thwimani salno palaijakha. Dosram Chomunini Maharaja Bir Bikram Manikyani tangjak eba achukrijak kwthar mangthongo khum bogwi bono muito khlaijakha, bini thwimani salno muito khlaijakha, palaijakha. MDC Gita Debbarma tei borok gwnang Sudhir Debbarma song manjagwi tini bini thwimani salno muito khlaiwi bini phola khakchangnani bagwi diyai laikha. Kwbangma lukurok bo haino manjak laikha. Maharaja thwimani phil sni chi chuku bisi pungmano rwgwino tini thwimani sal bo haino muito khlai palaijakha. Dosram Chomunini Maharaja Bir Bikramni mangthongo MDC Gita Debbarma tei borok gwnang Sudhir Debbarmano karwi bo haino manjakha. Tini MLA Biswajit Koloi bo sak baithang manjagwi Maharajani mangthongo khum bogwi bini thwimani salno muito khlai bono borom rijakha. Tini je Dosram Chomuni je mangthongno boklaikha, je palailaikha, buphuru simi o mangthongno kaijakha, bahai khe kaijakha, bahai khe palaijagwi tongkha. Hambai, chini social media team rokno. Tini chwng oro kuthumlaima khe chini Maharaja Bir Bikramni thwimani salno palainani oro ma kuthumlaikha chini Madam Gita, tei chini takhuk, chini honorable chini MDC takhuk Suraj, tei chini da Biswajit Koloi MLA, borok chwng pai khumbok thangkha. Chwng saimano je agi chini Tripura hani kahini to chwng jotono saimano kom bisi. Haiphano borok rok hwnkhe just khwnakha hwnkhe no paithango, practically kebo abono saimanai kwrwi. Hwnkhe chwng uansukha abo murti rok khaiwi phunugwi bubagra rokno motamuti sara Tripura ni borokno kisa phunukya sa. Chini borok bo saimanlajak chini Tripura ha chini no. Tei chini bubagra tongkho kwthang takbo, amo hai rok hinwi phunukna hinwi chwng obo kaisa podokhep nawi, chwng obono achuk rwlaimani. Aboni pore nukjakha motamuti sara Tripura kwrwngwi no nukjak je o chini bubagra taphano tongkho bwlwi kwthang no. Amo hai borokno ekta sentiment ni matter bo wngkha, khabo sibai khe motamuti aphuru pore no tak jaga jaga Maharaja ni murti kwbangma jaga kaijak tongo hai se. Obo khaimani uddesho chini success wngkha hinwi ang asa khaio. Ang chwng jaga jaga mwnai khai sob jaga nugwi tongo je bubagrani thwimani sal, achaimani sal palai. Mo khaima khe to 2004 ni simi no chwng chengmani, hwnkhe bibhinno bada. A somoyo kwchakni ba amol kho mono kaithini bono bada rwkha, nokol rogo khiklai ma tongkha ek somoyo. Wngmani pore jephuru IPFT sorkar phaikha, CPM baiwi, aborok chwng teisa phan mansaka, phan manmani pore ADC authority bai officer rok salai khwlaiwi chwng obono khainani chwng kaisa target najak, onek balukjak, chwng abono achugwi maya kho hinwi samani pore borok chwngno chubakha. Tai chwng aphuru chini Mebar sir bo khoroksa minister wng tongo, bono chwng chubachu sankha. Sara Tripura ni borokno chwng chubachu sanwi kom bisi jotoni chubachu bai chwng obono khaikha motamuti. Karon public ni sohojogita wngya se chwng o samung khaimala khamu, aboni bagwi aphuru chwng hambai thwi mote rimaliya. Tini kaisa bono haino hambai ma rwo, karon onek borok rang chubajak chwngno o jaga je mansak, omo hai rok ta. Tini khe chini Sotro Takarjala ni chini MDC Madam Gita, the former Forest Minister, chini Sir Mebar, tai Takarjala ni chini MLA Sir Biswajit Koloi, tai chini Takarjala ni no MDC, chini takhuk Suraj, bo tini oro phai thangkha, khum bogwi thangkha, Maharaj ni yathego. Forest, tei o jaga chini otro elakani joto ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song. Puilano chwng tini belai kheno khakchangmo hai se chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarma bini murti chwng o jaga manmani bagwi bini proti shraddha phunuknani chwng kaisa scope mankha hai se. Tamni bagwi hinmale chwng jotono saimano chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya bo chini hani rajarokni bisingo belai kheno khoroksa, belai kheno kwplai kuk raja bo tongmani. Bini achaimani hinkhe chwng joto saimano 1908, 19 tarik August, bini thwimani hinkhe 1947, tini hai sal, orthat 17 May. Bini matro 16 bosor boyoso bo rajyobar grohon naharwi rajyono porichalona khlainani bagwi aphuru chini bo rajyo se wngya hai se kaisa rastro se chini sadin kaisa, bo chini sadin Tripura, obono chaloknani bagwi bo daityo naharmani matro 16 bosor boyoso. Hinkhe belai kheno bini manijaknai ba muitu khlaijaknai abo hai tongo. Jerokom bo ekadare bo darshonik, architect, bono Tripura ni modern architect hinwi bo consider khlaijago. Nini planning o, education o, tei kwbangma infrastructure development khlaitani bini belai kheno obodan tongo Tripura ni. So tini hai salo bo thwikha, chwng belai kheno bono kwmamani bagwi tini ni sal hwnkhe bini specially 79 death anniversary. Hwnkhe chwng obono teibo befitting manner o celebrate khlaina tongmani, next year ni simi khai kotor khe khlailainai, taklai chwng aswk time maliya, hothat wngwi thangkha. Hwnkhe chwng tabuk chini bwkha bai bini proti shraddha janogwi khoroksa khoroksa khlai chwng bono khum rwlainai. Jotono hambai. Nakha, gade, phare yang, oi, ogo yar gade, omo dai rong gade, omo sa so, omo gade, kaisa kaisa na re. Naidi, omo kaisa kaisa. Pogwi thangnani kok ya. Kaisa kaisa na re. Chini ani vlog no oi, tam debar rok. Chini Maharaja Bir Bikram Manikya. Bo kaisa Tripura ni adunik, yakeba modern architect of king jago. Tini 79 death anniversary. O jagao chwng tini bono muitu khlaiwi bini bwsa bwtwi rok a jorao Nakebo Debbarma, Jamatia, Riyang, Kaiping, Molsom hwnwi kwrwi hai. Sosol Tiprasa jotono o hani bwsa hwnwi chwng chini bubagrano chwng tini kwbangma bini laibumano sana thangkhe chwng se je tabuk Agartala ni je planning khlaijak city abo bini bisingtwi swnamjago. Tei je Agartala ni birkhung nokla yakeba airport 1947 hai jorao bini o Second World War jorao a jorao no swnamwi kaisa chini desh bidesh gurimani yagulo bomo hai kheno bo kaisa nugwi phaikha o Tripura hasteni oroni tong kosong lukurok bo salsa mo hai kheno thanglaisu khainani bagwi nangnai hinwi bo aswkno bo airport o swnamjak kwbangma bini Koilasohor ni nini o Kamalpur ni omo hai jaga kwbangma airport o swnamwi kwlangmani abo chwng bono pogwi thangmaya jinis abo. Tongnani phano se manya hai se. Aboni bagwi tini bini thwimani salo tini chwng oro bono muitu khaiwi bono tini khum bok laikha. O khum bokmani pandao tongo chini Takarjala ni Honorable MLA Sir Biswajit Koloi, tongo chini Sotro Pekwajala Jonmojoi Honorable MDC, tongo former minister. Omo hai khai joto o Dosram amchaini kami lukurokni joto borok tini bono muitu khaiwi o jaga bono. Ang koinai chini joto Tripura hasteni lukurok bai pogwi ta thani chini bubagra chini bai khaiklangnani. Tei pogonani omo pongnani kokya. Ang kha khaio mo tini sara Tripura no khaijagwi tongo. Chwng kwbangma jagao no abo bini ang sana naio je mo hai mangthong rok kaijakya, teibo kwbang jaga kaijakya. Mo chwng tei promote ma khainai, hai khe chini upcoming generation rok pogwi thanai. Omo hai mangthong rok kubui kok sana thang hwnkhe abo politics no tubunani muchungya. Kubui kok sana thang hwnkhe Bubagrani bisingtwi Tipra Motha 2021 o sorkar phaimani yagulo no omo hai mangthong kwbangma takjak kha tei swnamjak kha tei install khaijak kha. Even Jompuijala hai amchaio aswk bisi khaijak yang tongmani Bubagrani sorkar, Tipra Mothani sorkar tongphuru no a jagao chwng Jompuijala bo tabuk chwng mangthong mankha, tabuk ang aro bo thangnai, aro thangwi Bubagrani mangthongo khum bogainai. Hambai.